Паузӕ. Гуырдзыстоны президент Хъазахстаны уагъд политикон бадзырдты нысаниуӕгджын ӕмӕ ӕнтыстджынӕй схуыдта. Мусулмӕ ӕввахсуӕвӕг лигъдӕтты лагеры 800 адӕймаг хойрагӕй фӕхъӕстӕ. Заза Пачулия NBA-йы чемпион у. Фысымуаты кӕцӕн нӕдӕр къултӕ ӕмӕ нӕдӕр уӕлхӕдзар ис фыццаг уазджытӕ ӕрцардысты. საღამოშვიდობის ეთერშია საინფორმაციო გამოშვება მოამბე ოსუბენაძე სტუდიაში ვაჟა ფუხაევი მუშაობს. Поизер хорз ინფორმაციონ რავაღд მოამბე სტუდიი ქუსა ფუხათა ვაჟა. 33 იუნა ტრაგედია დვო აზარაცად. Дывын иу фӕмардуӕвӕг дыууӕ ӕвӕндаг ӕрбайсӕфт ӕмӕ иу минӕй фылдӕр зианбаййафӕг адӕймаг ахӕм сты 2015 азы 13 июны фӕстиуджытӕ. Стихийы фӕстиуӕгӕн скуынӕг сты цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, фӕндӕгтӕ, хидтӕ, тъунелтӕ, ӕнцой къултӕ, коммуникацион системӕтӕ, се ппӕты стыр зианбаййӕфта Тамарашвили хъайтарты фӕзы территори. Ӕнӕхъӕнӕй Цадис Мзиури ӕмӕ зоопаркы территори. Стихийы амӕттаг фесты зоопаркы цӕрӕгойты фылдӕр. Базиан ис сахары инфраструктурӕйы нысаниуӕгджын хай, ӕдӕппӕт сахар бавзӕрста 100 милуанджын зиан, ахӕм уыд 2 азы размӕ ӕрцӕугӕ стихион ӕнамонддзинады фӕстиуӕг. Абон ӕрдзы националон агентад медиан бавдыста хыгъдлӕвӕрд документы мидӕг специалисттӕ бахыгъд кодтой иртасӕнты фӕстиуджытӕ ӕмӕ сӕххӕстгонд проектытӕ. Иртасӕнты бындурыл цардӕн тӕссаг ареал бӕлвырд кодтой ӕмӕ ӕмбӕлгӕ хъахъхъӕнӕг мадзӕлттӕ саразыны нысанӕй ӕмбӕлгӕ бӕрнӕтӕ нӕ дӕттой. Цӕугӕдон Верейы донвӕдты монтаж кодтой цӕугӕдон ӕртӕ бӕрӕггӕнӕг ӕмӕ фондз къӕвда бӕрӕггӕнӕг ӕрмӕгтӕ, кӕй фӕрцы онлайн режимы адӕттӕ ӕрбадӕтгӕтӕ агентствӕйӕн. Специалистты дзырдмӕ гӕсгӕ арӕх къӕвдайы ӕрцыды цӕуы вокзалтӕ натуралон цауты прогнозиргонды фадат дӕтты ӕмӕ ӕмбӕлгӕ бӕрнады информиргонд хуымӕтӕг вӕййы. Мада ферохуӕт 13 июны сӕргондӕй сабитӕ сахар Мзиурийы амфитеатры уагъд ӕрцыд акци перформанс ӕрӕмбырдуӕвджытӕ. Стихийы рӕстӕджы фӕмардуӕвджыты номӕн ссыгътой цырӕгъты организаторты инициативӕйӕ гӕнӕн ис 13 июн солидарондзинады бонӕй снысан уа. Акцимӕ ӕрбаиу ис вице-премьер Къахи Къаладзе. 2 аз рацыд уыцы тӕссаг ӕхсӕвӕй. Ӕцӕгдӕр тынг зын уыд. Хъуыды кӕнын алкӕмӕн зын уыд ацы трагикон ӕхсӕвы ӕрымысын. Мах фесӕфтам ӕвзонгтӕ, сылгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ, фесӕфтам хъайтар ӕххуысгӕнӕг. Зын мын у алцыппӕт ӕрымысын ӕмӕ равдисын куыд ӕнӕтыхтӕ уыдыстӕм стихийы раз. Фӕлӕ трагедийы дыккаг боны алы махӕн Мзиури ӕвзонгты баивын фенын кодта, цӕмӕй нӕ бӕстӕйы фидӕн ирд у. Уӕд иумӕ лӕууӕн уыд сӕрмагондӕй нысаниуӕгджын нӕ сӕйраг горӕтӕн ӕмӕ иумиагӕй нӕ бӕстӕйӕн. Ӕхсызгон мын у, нӕ бӕстӕйӕн ахӕм ӕвзонгтӕ кӕй ис. Уыцы рӕстӕджы уӕрӕхмасштабон дзуапп раттын куы хъуыдис Уӕрӕсейӕн, уӕд ахӕм дзуапп ничи радта ӕмӕ нӕ бантыстис ӕхсӕнадӕмон дзыллӕйы мобилизаци. Ахӕм дзуапп радта комитетон байхъуыстыл фӕсарӕн хъуыддӕгты министр Михаил Чанелидзе. Оппозицийы аххосӕгтӕн кӕцытӕм гӕсгӕ дӕр Гуырдзыстоны хицауад зӕгъгӕ дӕр дзуапп нӕ дӕтты Уӕрӕсейы агрессивон архайдтӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Гуырдзыстоны хицауад максималонӕй ӕсхӕццӕ уӕлӕмӕ Гуырдзыстоны темӕйыл ӕхсӕнадӕмон форматӕ. Фӕсарӕн хъуыддӕгты министр абон парламенты ӕддаг ахастытӕ ӕмӕ евроинтеграцийы комитеты иугонд рабадтыл министрады ӕхсӕзмӕйон куыст бахахх кодта. Нӕ активон тыхдзинадӕй сӕххӕст 6 мӕйы дӕргъы максималон консолидаци ӕхсӕнадӕмон ӕхсӕнады ӕмӕ алы уыцы агрессивон архайд ӕмӕ деструкцион архайд кӕцыдӕр Уӕрӕсейы рдыгӕй сӕххӕст и. Оккупацион хаххыл уыдаид ӕгадгонд ӕмӕ ӕмбӕлгӕ саргъ кӕнын уыдаид ацы архайд. Ацы азы фыццаг хатт 24 марты ИНО-йы барты советы 34 сессийы фӕлгӕтты уӕд Гуырдзыстоны иницииргонд резолюцийы райсын ӕмкуыстдзинад Гуырдзыстонимӕ, кӕй ӕмспособдарци 43 бӕстӕ, ноджы фылдӕр стӕм сивгонд конфликтимӕ баст фарстатимӕ Евросоветы. Нысангонд у уыцы фӕстиуӕг, кӕцыдӕр мах райстам ӕхсӕнады консолидацийы къуымӕй лигъдонты фӕдыл. Нысаниуӕгджын уыд деоккупацийы къуымӕй райсгӕ скъуыддзаг, кӕцыдӕр райста Америкӕйы закондӕттӕг органы ӕмӕ Америкӕйы администрацийы хсӕнӕй. Фӕсарӕн хъуыддӕгты министрад даргъ кӕны оккупацион хӕхтӕй дихгонд ӕхсӕнадты хсӕн ӕууӕнкдзинады ӕмӕ ӕмахастыты сног кӕныны процесстыл ӕхсӕнадӕмон сцир кӕныны къух аразынӕн. Гуырдзыстоны президент Георги Маргвелашвилийӕн размӕ рацыд официалон церемони Астанайы уагъд ӕрцыд Казахстаны президенты резиденцийы. Гуырдзыстоны президентӕн Нурсултан Назарбаев фысым кодта Акъордайы галуаны. Гуырдзыстоны президент Нурсултан Назарбаевӕн бузныг расидтис Гуырдзыстоны территорион ӕнӕхъӕндзинад ӕмӕ суверенитетӕн фарсхӕцыны, афтӕдӕр оккупацигонд Гуырдзыстоны территоритимӕ ӕнӕсразы политикӕйы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, цӕмӕй гуырдзиаг адӕм аргъ кӕнынц Казахстаны ацы фарсхӕцынадӕн, зӕгъгӕ. Фӕрстӕ ӕркастысты регионы цӕугӕ фӕзындтӕ, сабырад ӕмӕ ӕдасдзинады проблематикӕ. Фӕнысан ис уый, цӕмӕй Гуырдзыстон уыцы паддзахад у, кӕцы нысаниуӕгджын роль ӕххӕст кӕны ӕхсӕнадӕмон сабырады рӕвдзкӕнынады. Фембӕлды рӕстӕджы фӕныхас кодтой оккупацигонд Гуырдзыстоны территоритыл сырӕзт карз уавӕрыл ӕмӕ телтӕй ӕмбондты ӕмӕ аразгӕ барьерты айтындзыны ӕнӕруадзгӕдзинадыл. Дыууӕ бӕстӕйы лидер ноджы иу хатт равдыстой сӕрмагонд цытлӕвӕрд ӕхсӕнадӕмон барады ӕмӕ ивгъуыд нацты организацийы фундаментон принципты ӕрдӕм, афтӕ ма сбӕлвырд кодтой хисӕрмагонд иузӕрдыгдзинад арӕнты нӕфӕцагайгӕдзинады, дауты сабырадонӕй аскъуыддзагы суверенитет ӕмӕ территорион ӕнӕхъӕндзинады ӕрдӕм. Визит уыдзӕн ноджы ив нысаниуӕгджын къахдзӕф нӕ паддзахадты хсӕн ӕмахастытӕ интенсификацийы хайыл ӕмӕ ӕз равдыстон цытджын президентимӕ мастер фӕндон ӕввахс фидӕны цытджын президент фенӕм Гуырдзыстоны уазӕгӕй. Ай уыдзӕн ноджы иу нысаниуӕгджын къахдзӕф не хсӕн экономикӕйы, бизнесы ӕмӕ туризмы ӕввахс кӕныны цӕстӕнгасӕй. Ныфс ма ис, ацы визит сӕххӕст кӕндзӕн ӕввахс фидӕны. Ноджы иу хатт бузныг дзурын цытджын президентӕн йӕхӕдӕг ӕмӕ нӕ Хъазахстаны партнертӕн ахӕм зӕрдӕбын сӕмбӕлды тыххӕй. Мӕ визит тынг ӕнӕмӕнг ӕмӕ нысаниуӕгджын у. Ацы визит ӕвӕрццаг сгуыхт дӕтты хицауадтӕн дыууӕфарсон ӕмахастыты нысаниуӕгджын фарстатыл конкретон куыстыты сыххӕст кӕнынӕн. Гуырдзыстон ӕмӕ Хъазахстан стыр транзитон гӕнӕндзинӕдтӕ айтынг кодтой. Махӕн ис гӕнӕн дыууӕфарсонӕй баивӕм студенттӕ нӕ университетты, цӕмӕй ӕрыгонтӕ адаргъ кӕной дзыллӕты традици ӕмӕ нӕ ӕмахастыты айтынгӕн сӕ къух аразой. Астанамӕ Гуырдзыстоны президенты визиты фӕлгӕтты делегациты уӕрӕх фембӕлдыл уыд Къазахмунайгазы къухдариуӕггӕнӕг. Уымӕй уӕлдай ма Дмитрий Кумцишвили фембӕлд сарӕзта Хъазахстаны финансты министрады. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, фарстмӕ гӕсгӕ райхъуыстысты позитивон сигналтӕ. Бакой уын кӕндзыстӕм, цӕмӕй Къазтрансгаз Тбилисы бардарӕг хъазахаг паддзахадон компани Гуырдзыстоны ныхмӕ арбитражон дау райдыдта, уый домы компанийыл фӕткдаруатӕ раздахын, фӕрсты ӕхсӕн бадзырдтӕ дарддӕр кӕнынц. Мах къух ӕрфыстам бадзырдӕн Гуырдзыстоны ӕмӕ Хъазахстаны хсӕн уӕвгӕ хӕсы реструктуризацийы фӕдыл, кӕцыдӕр нысаниуӕгджынӕй фӕкъаддӕр кодта нӕ хӕс Хъазахстаны фарсы. Цыдӕр хъавы Къазтранстбилисы фарстайӕн уыцы ӕрвитӕгтӕм гӕсгӕ, кӕцытӕ махӕн ис нӕм ресурс, цӕмӕй Къазтранстбилисы фарста бадзырдӕй фӕвд кӕнӕм ӕмӕ ма адӕргъа тӕрхондоны. Гуырдзыстоны бизнес-иудзинӕдты конституцийы нӕуӕд цыппӕрӕм сӕрмӕ гӕсгӕ иумиаг сӕрмагонд фидиуӕн ахӕлиу кодтой. Бизнес-иудзинӕдты уӕнгты хъуыдымӕ гӕсгӕ конституцийы нӕуӕд цыппӕрӕм сӕры архайӕг формӕйӕ ныууадзын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у бӕстӕйы экономикон рӕзт ӕмӕ рӕзынадӕн, стабилон бизнес ӕмӕ инвестицион ӕрдзӕ бахъахъхъӕнынӕн. Конституцийы нӕуӕд цыппӕрӕм сӕры фӕмацы кӕнын банкъаринагӕй фӕфыддӕр кӕндзӕн Гуырдзыстоны конкурентхъомад инвестицион уавӕры ӕрдгӕй ӕмӕ фӕкъаддӕр кӕндзӕн инвестицитӕ ӕрбацыд, кӕцы йӕхи рдгӕй негативонӕй фӕзындзӕн экономикон рӕзтыл ӕмӕ фӕкъуылымпы кӕндзӕн бӕстӕйы рӕзынад, уый фӕдыл фӕнысангонд у Гуырдзыстоны бизнесы иудзинӕдты иумиаг фидиуӕны. Парламентон фылдӕрты фембӕлд Гуырдзиаг бӕллиццы офисы 3 сахатӕй фылдӕр аххӕсыд. Фӕткдар партийы минӕвӕрттӕ рабадтыл конституцион ивӕндзинӕдтӕм гӕсгӕ Венецийы къамисы рагагъоммӕ хатдзӕг ӕмӕ наркополитикӕйы фӕдыл реформӕ ӕркастысты. Бӕрӕг у, цӕмӕй наркополитикӕйы фӕдыл законопроектмӕ гӕсгӕ фылдӕрты хсӕн иууон позици нӕй, фӕлӕ алчи сӕ разы сты, цӕмӕй хъуамӕ сӕххӕстӕуа законы гуманизаци. Мариам Джашийы фидиуӕнӕй проекты фӕдыл уӕрӕх информаци дзыллӕйӕн бӕрӕг суыдзӕн 2 бонмӕ. Мах фарсхӕцӕм наркополитикӕйы гуманизацийӕн, кӕцыдӕр лӕвы превенцийыл ӕмӕ хъахъхъӕндзӕн цӕрджыты наркотикты зианӕй, кӕцыдӕр афтӕдӕр хъахъхъӕны пайдагӕнджыты интерестӕ ӕмӕ сифтонг кӕны уыдоны зианы фӕкъаддӕр кӕныны ӕмӕ реабилитацийы пайда кӕны. Проект кӕмдӕр ницӕйхуызон компромисс нӕ уыдзӕн наркотикты базарады ӕмӕ организгонд наркофыдракӕндӕн, нысаниуӕгджын у наркополитикӕйы цыппар пункты айтынг, уымӕн ӕмӕ наркополитикӕ хос кӕныныл, реабилитацийыл, превенцийыл ӕмӕ барадхъахъхъӕдты архайды эффектон куыст. Америкӕйы Иугонд Штатты ахст гуырдзиаг спортсменӕн Леван Махъашвилийы сом ссӕрибар кӕндзысты, фӕнысангонд информаци Моамбеимӕ интервьюйы рӕстӕджы сбӕлвырд кодта йӕ адвокат. Спортсмен ӕфхӕрды хӕсгӕнӕн уагдонӕй знон хъуамӕ рацыдаид, фӕлӕ ӕмбӕлон процедурӕтӕ байрӕджы кӕныны тыххӕй Махъашвили ацы рӕстӕгмӕ развӕлгъау ахсты изоляторы уӕвы. Адвокат Леван Наталишвилийы информацийӕ, ахстгонд Гуырдзыстоны 15 ӕмбӕстагӕй ӕфхӕрды хӕсгӕнӕн уагдонӕй рацыдысты цалдӕр уӕнгы, фӕлӕ адвокатӕн бӕрӕг нӕу, кӕцыты рауагътой ахӕстонӕй. Моамбе фӕдзырдтой Америкӕйы Иугонд Штатты уӕвӕг ноджы иу гуырдзиаг спортсменмӕ Мераб Двалишвилимӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, Леван Махъашвилийы, зӕгъгӕ, не ссӕрибар кодтой цъынды аргъы байрӕджы кӕныны тыххӕй, Автандил Хурцидзе та ацы рӕстӕгмӕ развӕлгъау ахстӕвӕры. He gets caught and he's badly hurt. He's badly hurt. Адӕмон хъахъхъӕнӕджы визит Америкӕмӕ Уча Нануашвили фембӕлдты сарӕзта Националон демокративон ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон республикаг институтты, Карнегийы центры, Националон фонд демократийӕн ӕмӕ солидарондзинады центры минӕвӕрттимӕ. Адӕмон хъахъхъӕнӕг сын бавдыста информаци Гуырдзыстоны адӕймаджы барты уавӕры фӕдыл, ӕркастис рӕстӕвзарындзинады ӕрдгӕй уӕвӕг сидтытӕ, бардхъахъхъӕнджыты хъуыддӕгтӕ, куысты ӕдасдзинады фарстатӕ, Конституцион реформӕйы цыд, медиа, ӕрдз, ахӕстӕттӕ бадӕг ахӕсттӕ, бартӕ ӕмӕ оккупацигонд территоритыл цӕрӕг адӕмы барты уавӕр. Уынинаг ахуыртӕ Кавказаг цӕргӕс 2017-ы фӕлгӕтты сценаримӕ гӕсгӕ сырӕзт хӕрдмӕтӕхӕгӕй десантир кӕнын авиаци ӕмӕ ӕхстгӕрӕн ӕххуысӕй объекты скуынӕг, амынӕты ссӕрибар кӕнын, афтӕ ма зианбаййафджыты эвакуаци ӕмӕ бӕстыхайы скуынӕг кӕнын. Ахуырты хайад истой Гуырдзыстон, Турчы ӕмӕ Азербайджаны гарзджын тыхты бырсӕн ӕмӕ ӕнцойдӕр дӕлхайӕдты, афтӕдӕр уӕлдӕфон компоненттӕ. Америкӕйы Иугонд Штатты хъахъхъӕнынады нымӕрдар ӕфсады хӕцӕнмӕ цӕттӕдзинады ныллӕг ӕмвӕзадӕй шокиргонд у, уый фӕдыл Джеймс Мэттис Конгрессы арӕзт байхъуысты рӕстӕджы расидтис, кӕцыл кастысты 2008 азы Америкӕйы Иугонд Штатты хъахъхъӕнынады бюджеты проект. Пентагоны къухдариуӕггӕнӕджы фидиуӕнӕй, Америкӕйы Иугонд Штатты гарзджын тыхтӕн хъӕуы стабилон финансдзинад. Америкӕйы Иугонд Штатты ӕддаг политикӕйы фарстатӕ ӕмӕ президент Трампы администрацийы Уӕрӕсеимӕ бастдзинады аххосӕгтыл паддзахадон нымӕрдар Рекс Тиллерсон Конгрессы дыууӕдӕр палатӕйы уӕнгты фарстытӕн ратдзӕн дзуапп. Фембӕлд хъуамӕ сырӕза цӕугӕ къуыри Конгрессы комитеты ӕмӕ дӕлкомитетты цыппар байхъуыстыл. Тиллерсон фӕныхас кӕндзӕн бюджетыл, Катары алыварсуӕвӕг проблемӕтыл ӕмӕ Америкӕйы Иугонд Штаттӕ Уӕрӕсейы ахастытыл. Америкӕйы Иугонд Штатты президентон ӕвзӕрстыты процессы Уӕрӕсейы гӕнӕн хифӕкӕныны фарстыл Конгрессы ныр уагъд цӕуы хӕдбар фӕдагуырд. Иракы Мусулмӕ ӕввахсуӕвӕг лигъдӕтты лагеры ассад адӕймаг фӕхъӕстӕ ис хӕринагӕй лигъдӕттӕ лагер Лабы Мосул ӕмӕ Эрбиллейы ӕхсӕн лагеры цӕрынц Исламон паддзахады ныхмӕ спецоперацийы фӕстиуӕгӕн лигъдон ӕмбӕстӕгтӕ. Иугонд организацийы радкӕтӕй сфиксир ис фӕхъӕстӕ 842 адӕймаджы, фӕхӕццӕ кодтой рынчындӕттӕм, уымӕй уӕлдай ма иу сывӕллон фӕмард. Сирийы сахар Ракайы радикал исламисттӕй ссӕрибаргӕнӕн операцийы ӕнтысынӕй цӕуы Сирийы демокративон тыхтӕ ӕмӕ курдӕгты ӕфсӕддон иудзинӕдтӕ джихадистты позициты атыдтой ӕмӕ сахары зӕронд сыхы къулты иннӕ фарс ахызтысты. Ӕфсӕддон операцийӕн уӕлдӕфӕй ӕххуыс кӕны Америкӕйы Штатты разамындӕй архайӕг ӕхсӕнадӕмон коалици. Сирийы демокративон тыхтӕ Ракайы скӕсӕны индустрион район бацахстой. Ракайы рагон сых дыууӕ ӕрдгӕй ӕстӕм ӕнусы арӕзт къултӕй у ӕмбондгонд. Ракайы ацы рӕстӕгмӕ баззад 3-4 мины онг джихадисты. Турчы прокуратура Уӕрӕсейы минӕвар Андрей Карловы марындзинады гӕнӕн заказгӕнджытӕ ӕрӕргом кодта, уый фӕдыл информаци хӕлиу кӕны бынӕттон медиа. Прокуратурӕмӕ ис фондз зӕрдӕхсайд уӕнгы, сӕ иу гӕнӕн ис марындзинады заказдӕттӕг уа. Фондз гуырысхогонды дӕр уыцы фысымуаты регистрацигонд уыдысты, кӕцыдӕр дипломатмӕ бырст сӕххӕст ис. Барадхъахъхъӕнджытӕ афтӕдӕр раргом кодтой, цӕмӕй бырсӕг Мевлут Алтынташ цалдӕр бонӕй раздӕр ацы фысымуатмӕ ӕввахсуӕвӕг базарадон центры уыдис, цыран уый ӕмӕ иуӕй гуырысхогонды ӕхсӕн FaceTime-ы фӕрцы сырӕзт онлайн ныхас, фӕстӕдӕр уыдон кӕрӕдзимӕ фембӕлдысты фысымуатӕн. Уӕрӕсейы минӕвармӕ бырст ивгъуыд азы 19 декабры сӕххӕст, кӕцы рӕстӕджы дӕр дипломат мадзалыл раныхас кастис бырсӕджы, кӕцы, куыд фӕбӕрӕг, афтӕмӕй полицийы кусӕг уыд, ӕдасдзинады гӕстӕ бынатыл фӕмард кодтой. Уӕрӕсаг оппозиционер Алексей Навальныйӕн Мӕскуыйы тӕрхондон 30 боны ӕмгъуыдӕй ахсты стӕрхон кодта. Уый массон мадзӕлттӕ. Фӕлхатгӕ организаци ӕмӕ полициимӕ ныхмӕлӕуды аххосагӕй зылыныл банымадтой ӕдӕппӕт знон ӕрмӕст Мӕскуы ӕмӕ Петербургы оппозицийы организгонд антикоррупцион акцитыл 700 фылдӕр адӕймаг ӕрцахстой. Акцитӕ сарӕзтой Российӕ ӕндӕр сахарты дӕр, Алексей Навальныйы та йӕ хӕдзары цур рацахстой. Хуссар Кореяйы иуӕй университеты фидар стенды гуыпп фӕцыд цауы фӕстиуӕгӕн зиӕнттӕ райста профессор, кӕцы рӕмудзӕн мигӕнӕнджын ӕрвитӕггог фегом кодта. Уый фӕхӕццӕ кодтой рынчындонмӕ. Ӕвдисӕнты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрвитӕггаг стыдта баконды рӕстӕджы ӕрцӕугӕ фактыл цӕуы фӕдагуырд, полици кусы террористон бырсты версийыл дӕр. Эгейы денджызы 12-ӕм ӕнусы июны зӕххӕнкъуыст рацыдис амӕттаг Грецийы сакъадах Лесбосы иуӕй цӕрӕнбынаты стихи зӕгъӕн ис ӕнӕхъӕнӕй скуынӕг кодта. Ӕрбамард 45-азон кары сылгоймаг, кӕцы мард ирвӕзынгӕнджытӕ кӕлддзӕгтӕ бынӕй систой, зиӕнттӕ райста йе мой дӕр. Ӕдӕппӕт стихийы фӕстиуӕгӕн ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр гъӕды зиӕнттӕ рынчындӕттӕм аргъӕвтой 10 адӕймагы. Сакъадахы хицауад ӕдзарӕй баззайгӕ ӕмбӕстӕгтӕн, цӕмӕй ӕхсӕв кӕм сбон кӕной, уый срӕвдз кӕнынӕн ӕххуысмӕ ӕрсидтис ӕфсадмӕ. 6 нӕхъӕн 13 магнитудӕ зӕххы бын схуыстытӕ бынӕттон рӕстӕгӕй 15 сахат ӕмӕ 28 минутыл сфиксирӕзтӕ. Заза Пачулия NBA-йы чемпион у фыццаг хатт Гуырдзыстоны историйы гуырдзиаг спортсмен се ппӕты хуыздӕр баскетболы лигӕ рамбылдта. Заза Пачулия Golden State NBA-йы суперфиналон серийы фӕндзӕм фембӕлды Кливленд Кавальерсы басаста хыгъдӕй 129-102 ӕмӕ йӕ историйы дӕргъы NBA чемпионы титул рамбылдта фӕндзӕм хатт. Швейцарийы оригиналон фысымуат райста фыццаг уазджытӕ. Ацы фысымуат лӕууы Швейцарийы Альпӕтӕ скӕсӕн хай ӕмӕ ис ӕрмӕстдӕр иу номыр. Ам лӕууы дыууӕ бынӕтджын сынтӕг ӕмӕ дзы телевизор дӕр ис, фӕлӕ номыры мидӕг ӕппындӕр ницы ис. Нӕдӕр къултӕ ӕмӕ нӕдӕр цар. Цахӕм у ӕнахуыр фысымуат, кӕсут нӕ сюжетмӕ. Иу изӕр ацы дыууӕ бынӕттон люксы хӕхты $300 хъуамӕ бафидат. Ай у Америкӕйы штатты. Сымахӕн ратдзысты баназинаг исты, салам раттыны нысанӕй аходӕн ӕмӕ сымахӕн лӕггад кӕндзӕн лӕггадгӕнӕг гоймаг. Ирон ӕххӕст кӕны бынӕттон фермер резины сапогтыл. Ацы уазӕгдон самадтой хӕхтыл Швейцарийы сахар Гундены. Сфӕлдисӕг та сты дыууӕ ӕфсымӕр нывгӕнджытӕ. Уыдоны нысан ӕфтиаг райсын нӕу. Уыдонӕн ай у арт-проект. Гӕнӕндзинад уынын кӕны алы альтернативӕ зынаргъ хӕххон курорттӕн Швейцарийы. Нывгӕнджытӕ стӕм ӕмӕ ацы хъуыддаг дӕр уый тыххӕй нӕ аразӕм, цӕмӕй ательертӕ стӕм. Фӕнды нӕ дзыллӕ фервӕзын кӕнӕм хъуыды ӕнӕзмӕлгӕ мулк, ӕнӕцар ӕмӕ къултӕ уа та иу ӕцӕг сӕрибардзинад. Уый тыххӕй дӕр, цӕмӕн бафидай, уый нӕй. Уымӕ, мӕнӕ ардгӕй сӕвзӕры уӕлкурдиат. Ацы инсталляци у аивады фӕлдисондау, цыма йӕ фотошопы фӕрцы ӕрныв кодтой, афтӕ у. Лукс тынг популярон у. Уым бынӕттӕ бронировать кодтой 1300 адӕймаг дунейы алы къуымӕй, Америкӕйы Иугонд Штаттимӕ иумӕ, австралийӕгтӕ, иракӕгтӕ, африкӕгтӕ. Нӕ нысан у дзыллӕимӕ ӕмархайд. Мах аивадӕн бынат дӕттӕм хуымӕтӕг ӕхсӕнады, аразӕм ахӕм уавӕртӕ, кӕцыты адӕм аивадимӕ архайдзысты. Адӕм нӕм ӕппӕт дунейӕ ӕрвитынц домӕнтӕ. Кӕд къӕвдаджын бон у, уӕхсист бӕстыхай, кӕмдӕр дӕ бон у бахизай. Кӕд хорз боныгъӕд у, уӕд гӕнӕн ис уай ацы кроватыл ӕмӕ ацы хӕхты пейзажтӕм кӕсай. Айфыццаг ахӕм уазӕгдон нӕу, кӕцыдӕр ӕфсымӕртӕ сарӕзтой. Раджы уыдон кроваттӕ сарӕзтой атомон бункеры. Ӕмӕ нӕ абон информацион рауагъди кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хӕрзӕхсӕвтӕ раут. დღეს მშვიდობებით რეკლამის შემდეგ მოამბეს რუსულ ენაზე წარმოგიდგენთ ალექსანდრე ხოჯავანა ხომს.